Yuk, yuk, kelas dulu yuk. No, yuk. Ayo, kejar yuk, kejar yuk. Ngapun. Udah, ngeri. Mau kemana lu? Ampun bang, apa nih bang? Ampun bang, Apa bang, apa bang? Gua nggak tahu apa nih bang. Ampun. Si sepeda lu. Aduh bang, jangan bang. Gua mau bike check doang. Gua mau bike check, udah deket gua yuk. Kemana bang? Udah bike check. Udah deh. Sepeda gitu dong. Sini lu. Mau di bike check dia takut. Si bang ya. Si bang sini. Kenalin, nama lu siapa? Mau gue hidung bang. Hidung. Lu punya IG enggak? Ada bang. Apa nih IG-nya? HD 90S. Asik. HD. Ntar coba dilihat aja IG-nya. Yaudah, nih gue sekarang mau bike check sepeda lu. Silakan bang. Mulai dari bar lu pakai apaan? Gue pakai WTP bang. WTP apaan? Copotan full bike. Full bike. Full Full bike. Kayak gitu deh bang. Full bike. Nih ukuran berapa ya? Ukuran 8,5. Cukup sih. Kayaknya ya, gue lupa bang. Lu nggak yakin lu main sepeda? 8,5 nggak tahu 8,5. Oke lebih dikit dah, gue nggak tahu 85 lah ya. Heeh. Oke, dia pakai bar WTP ukuran 85. Terus lu grip pakai apa nih? SNM ya bang? SNM. Apaan sih bang, kan grip gue dikasih sama lu. Ini grip lu sama gua. Primo. Nah itu. Kayak Primo bang. Bedanya grip lu lengket gua kagak. Gue jemur kemarin sepeda gue bang. Sepeda jemur ke cucian. Stem lu pakai apa nih? MPP bang. KHE ya? KHE. Oke, dia pakai stem MPP KHE. Headsetnya apa nih? Headset gue pakai Neko. Neko Kalau nggak salah. enggak neko Enggak dah, jangan Neko. Udah murah Neko. ya. Terus lu pakai fork apa nih? Kecil banget nih fork. Scrap bang, Taiwan kayak dah. Taiwan ya kalau scrap ya? Scrap Filipin, Bor. Oh ya udah berarti Filipin. Tahu gua scrap itu Filipin. Dan dia pakai fork scrap. Terus buset depan lu kece juga, coy. Ya gitu dah bang. Ya begitu Dari dah. Sekarang ya. Anak street cuy. Gila. Wheelsetnya apaan coy? South bang. Oke, wheelsetnya South 36 hole. Yo iya. Hub lu apa nih? Kayak radio dah. Gue boleh dibagi itu juga. Hubs radio. Female nggak? Female tapi baut L. Oh, keren. Enggak 17 gitu. Front hubs by radio female. Pakai PEX 4. PEX lu apaan? Pack South. PEX juga South. Terus back to. Ban lu apaan nih, gede banget? CST operatif. Ban CST. CST bannya depan belakang CST. Oke. Terus ke frame nih, lu pakai frame apa nih? WTP Justice kalau nggak salah deh. Dia yang punya, dia yang ribet. Dia nggak tahu. Buset, pakai ini apa. frame gue udah lama banget bang. Kagak tahu, gue lupa. Dari Setahu gue belum- Justice dah kayaknya nih. Dari lu belum lahir kayaknya. 2014 ya Justice ya? Frame WTP Justice ukuran berapa?
Nggak tahu juga nih. Nggak tahu bang. Ya Allah, tolong. 20,5 ya. Kalau Di bawahnya ada coy nih. ya bawahnya juga ada pengok-pengok bang. Tuh Set, 20,5. 20,5 ya. Ingat gua kalau ukuran frame 20,5. Frame Justice 20,5. Masya Allah. Lanjut ke crank. Crank salt apa ya? Crank pakai salt. Satu berapa nih? 170. 170 kayak ada. Pendek soalnya. Ya. Crank 170. Terus sprocket lo? Salt Sprocket Salt lo yang- lumayan juga buat 20 tawuran. 25 T deh kayaknya. Lancip banget bang. Kan bang itu gua sampingnya gua kan tawuran ngebantuin STM lain. Oke. Sprocketnya salt 25T. Oke. Pedalnya Pedal flyback. pedal firebike. Ruben Signature. Yoi. Terus- Tanya ada bang, peda gua lecet-lecet. Namanya Itu berarti lu jago kalau udah. Waduh, Seat post lu ayam apaan? kali. Seat post BSD bang. Wis. Tangerang sono ya? Iya, udah. BSD mah gak panas ya? Enggak panas sama adem. Adem. Baik pohon. Adem. Seat post apaan ini? Udah ngilang gini. Nah ini seat postnya, kalau nggak salah, gue WTP. Terus gue recover gitu bang. Soalnya waktu itu udah robek-robek kan. Berarti kreatif juga lu ya. Iya. Keret tapi aktif. Lu pakai wheelset belakangnya apaan? Supradom. Trim Supradom. Rim Supradom. Terus kaset hubnya Hopman Bag. Nggak tahu nih gue tahun berapa juga Hopman Bag. Gue dapet dari anak Tebet. Anak orang. Iya, anak orang juga. Oke. Udah lama juga nih Hopman Bag. Hardguard lu teflon dua-duanya. Iya. Yang satu teflon. Aluminium. Yang satu aluminium, yang satu teflon. Custom. Custom kayak deh. Hardguard by custom nih. Lokalan juga. Lokal. Pex juga nih. Pexal cuman gue sambung. Biar agak panjang bang tuh. Gue aja males banget sambung tambah berat. Itu disambung cuy. Ada alasannya. Lu takut jatuh nge-green. Ban belakang juga masih Ban pakai masih CST ya. Ukuran berapa? 230. Yakin 230 segede gini? 230 ini kayaknya bang. 240 cuy. 240 ya, 240. Enggak yakin ya. Yang punya dia bukan gua. Gue lebih seneng ke mainnya ke nongkrong main. Yang penting gue punya sepeda bang buat goes. Tapi lu bisa manual. Lagi ngulik. Lu pakai bar segini enak gak buat bar spin? Bar spin enak bang. Cuman kalau bar spin tuh gue di transisi bang. Gue banyak bar spin enggak. Nggak bisa. Nggak bisa. Lu Manualnya harus nonton video gua. udah nonton sih bang. Makanya gue dijegat sama lu kan. Oke, ini semuanya full bike. Frame-nya WTP. Partnya udah diganti-ganti. Yang paling lama gue pakai frame Berapa tahun lu pakai frame? 4 tahun kurang 4 tahun 3 tahun deh. Belum pengen lama pengen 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 4 tahun deh. Belum lama. Tapi ini berat juga ini. Gila. Terakhir gue nimbang pakai ada tuh anak waktu itu ada yang buat timbangan sepeda gue 12 kilo 11 kilo. Ini kira-kira kemarin lu ngerakit ini habis berapa semua? Gue kan nyicil bang, gue Kredit? nggak totalin banget nih berapa. Kredit. Ada yang gue beli baru, ada yang gue beli second punya orang. Enggak, perkiranya buat jadi sepeda kayak gini kira-kira habis berapa? Berapa ya? Pemula banget nih. 4-an nih kayaknya ya bang ya. 4 juta deh. Ini 4 jutaan nggak robekin kan? Enggak, ini mah gue nggak tahu nginjek apaan, nginjek tai kayaknya gue. Ini buat lo juga yang baru pada mau main nih. Nah ini pemula badan nih, lu kalau pemula banget ngerakit sepeda kayak gue, sabi. Tapi ya. Banyak yang lokal-lokal ngejualin di toko-toko lokal, banyak udah ngejualin. Bukan banyak lagi sih, secondan juga udah banyak. Harga di bawah 4 juta ada gak? Ada, kalau yang 4 juta mending kayak full bag itu sih bang. Lokal, lu mendingan nyari full bag yang 3 jutaan. Harus standar banget, spek standar aja sih kalau buat main biasa-biasa aja. Mana standarnya?
Tadi gue pegang agak ada tanda. Lagi gue krum. Oke. Biar agak tai look. Habis ini nongkrong di Pemda ya. Udah sih gitu aja sih bang gua. Udah nih, gitu aja. Rajin ngecat pilok aja biar kelihatan kayak masih bagus gitu. Pakai stiker gini juga keren. Habis makan berak ya. Nah itu salah satu sponsor gua tuh bang. Oh, Maksudnya makan berak. nggak sponsor sih, support. Maksudnya kalau gua dia yang ngajak bikin video nih, gua dapet produk lah dari dia gitu. Clothingan lokal juga. Makan lumayan kan. Cek di Instagram habis makan berak ada video gua kok lagi jatuh Orang habis makan pulang ya kan. Habis makan berak. Ini semua total kira-kira 4 juta. Dari 4 juta ini lo udah bisa ngapain aja? Ngopi. Gue mah ngopi kan bang, yang sepeda nih ngumpul ngopi. Main mah dikit-dikit dah, bisa dikit-dikit. Gue mau liat lo main manual. Aduh bang, jangan manual bang. Apa ya, terlalu kalau manual tuh terlalu yang kayak pemula banget. Terlalu godek. Soalnya gue nggak bisa manual bray. Yang kagak emang lo nyuruh gue manual. Oke lah, di sekilas info sepedanya siapa? Hidung, gue biasa dipanggil Hidung. Panggilannya Hidung. IG-nya Edi. IG gue HD90S. Yang mau SS, nggak mau nggak apa-apa. Jangan lu cek dah. Instagram sampah itu, Instagram nggak terlalu banget menarik banget sih gue Instagram bang. Yang penting gue cukup teman-teman gue teman-teman terdekat aja. Temen juga. Kayak gini aja nih, tiba-tiba gue jangan dijegat. Biar jadi teman. Terus sekian dari gue, sepeda gue yang biasa-biasa aja. Yo, ini semua udah di-review si baiknya itu Ya, pakai apa aja. Segitulah sepeda gue. Budget yang minim aja, yang penting bisa main. Kalau sekitar 4 jutaan buat yang baru mau main, punya duit 4 juta atau di bawah 4 juta bisa lah dapat sepeda kayak gini. Ya kan? Gak usah yang baru, yang bekas juga bisa dong. Banyak. Yang jual lokal tuh sekarang banyak. Jadi, coba aja dulu. Jangan lupa tuh di subrek. Benar, subrek. Like, share nih kalau bisa. Sekarang tuh dunia digital tuh makin canggih. Klik juga loncengnya. Cakep tuh. Cakep. Udah gitu aja deh.